Oh, udah janjian ya? Iya. Ana terlambat karena ana ada arisan keluarga. Apa? Keluarga. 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 Mulut ana kebanyakan makan korma, ente berat. Sama-sama. Kalau bingung, jangan suka. Mana Ojon? Oh, John. Oh, Ojon. Giwik, giwik. Angkat tangan. Hah? Angkat tangan. Buruan angkat tangan. Amit amit abah mah. Giwik, giwik. Ini siapa? Saya yang punya planet. Mau apa? Hah? Gibik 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 gibik. Giwik, giwik. Namanya Mau siapa? apa? Saya ini pesawat Rusak. rusak. Toto layanin tok. Pakai bahasa gibik gibik juga tok biar sama. Biar dianggapnya orang planet juga lu. Kayak bedile mudun lah. Pakai bahasa planet. Ya. Giwik, giwik. Kamu mau apa kesini? Ini kapalnya rusak. Pakai gibik gibik. Pakai iya, kapalnya pakai gibik-gibik rusak. Lu salah. Maksudnya pertama orang itu gibik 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 gibik. Oh, salam kalau salam gibik-gibik. Iya, gibik gibik. Gibik-gibik. Apa? Brug. Saya tidak mengerti. Saya tidak mengerti. Kapal rusak. Jadi kita mampir daripada nggak mampirnya mana mampirnya. Begitu. Gibik-gibik. Gibik-gibik. Maksudnya sebelum dan sesudah ngomong pakai gibik gibik Oh, gitu. iya. Gibik-gibik. Kita dua orang gibik-gibik. Langsung pada tujuan. Langsung pada tujuan. Ini naik gibik-gibik. Jatuh. Gibik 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 gibik. Salah, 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 salah ngomongnya misalnya gini, nama gibik-gibik, nama saya Parto gibik-gibik gitu kalau ngenalin gitu. Planet ya? Iya. Namanya siapa gibik-gibik? Nama saya Putri Jelita, cantik sekali seantariksa. Gibik-gibik panjang amat. Ini maaf kalau kita kesasar tanpa permisi. Gitu. Kenapa tidak minta permisi? Lu nggak minta permisi sama dia? Ya, minta sama siapa? Gibik-gibik. Dia ketawa. Bukan, kalau minta remisi sih mau gitu, minta permisi susah juga. Maaf, mungkin planetnya agak terganggu dengan kedatangan kami. Gibik-gibik. Ikut goyang dia. Ini kenalin. Siapa? Ada bedile mudun lah. Agak ngeri kita. Wais. Iya. Parto Siciliano. Gibik-gibik. Hah? Gibik-gibik. Oh, lo harus bikin bubur merah putih lagi dong nambah gibik-gibik. Sebelum dan sesudah ngomong pakai gibik-gibik gitu. Gibik-gibik Parto Siciliano gibik-gibik. Aduh, kok enak banget sih dah. Kamu ngomong aja. Siapa nama kamu? Gibik-gibik. Ya ini. Dia cakep. Gibik-gibik. Nama saya Anjasmara. Gibik-gibik. Hah? Anjasmara apa tiang gawang lo? Nama saya Eko Gibik-gibik. Gibik-gibik. Mohon maaf, saya melewati perbatasan Anda. Gibik-gibik. Kayak gitu toh. Gitu bisa lo. Kamu kan bukan orang planet. Kenapa ngomong pakai bahasa planet? Wah, lu syukurin lo. Tembak aja matiin. Tok, iya maksudnya supaya deket gitu. Ya, kita beradaptasi dengan lingkungan. Iya. Kalau kita bergaul sama tukang ikan, bawa amis. Iya. Bergaul sama tukang kambing, bawa kambing. Ini bergaul sama gibik-gibik ya gibik-gibik. Halo, gibik-gibik. Ini Saya bukan gibik-gibik. Tahu. Assalamualaikum. Ini siapa ini? We love you, baby. Ana Husain Rati Bakar binti Ali Ba'aba. Oh, Ali Baba. Iya. Ini kok kita ketemu ini kan planet jauh banget. Jauh banget dari bumi, Mbak. Apa? Mbak, Kok Mbak sih? Ali Baba. Ya jangan dipotong. Emang ana babalu. Ba'aba. Ya, ini kok bisa nyampe dari bumi, dari mana? Ana dari Baghdad. Bak. Ana putar-putar berkeliling Jakarta Ancol Monas. Maksud kedatangan Tuan ngapain tuan? Ana mau ketemu pacar ana Siti Zulaikha. Gibik-gibik, nama saya bukan Siti Zulaikha, tahu? Ente ngomong kurang keras gibi-gibi. Gibik-gibik, nama saya bukan Siti Zulaikha, tahu? Nama ente siapa sih? Udah 3 bulan pacaran belum pernah ngidam, eh? Kenapa kamu terlambat, gibik-gibik? Oh, udah janjian ya? Iya. Ana terlambat karena ana ada arisan keluarga. Apa? Keluarga. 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 Mulut ana kebanyakan makan korma, ente berat. Ini ente kenapa ada di taman ana? Ana biasanya kalau mengadakan pertemuan dengan Siti Gibi-Gibi gini di sini. Oh, ini oh taman. Taman ana ini. Oh. Ente dari tadi di situ vakum menurut ana, kelilinglah. Oh, Berkeliling. Iya, saya mau Ana terlalu lincah. terlalu lincah ya. Ini kenapa nggak dipakai? Ini kan biasanya permadani dipakai, Tuan. Ah? Dipakai biasanya kalau Alibaba saya lihat gitu. Ana gelar tadi ada angin, kabut, cuaca gelap. Ana melihat ramalan cuaca tidak indah waktu itu. Ana maksa terbang. Tet. Iya. Ana ketemu Gatot Kaca. Ana assalamualaikum. Dia cuma angkat tangan. Ana angkat tangan, dia nggak mau angkat tangan. Oh, kenapa? Cincin ana hilang 3 kali angkat tangan dia. Oh iya. Gatot Kaca nggak ketemu ya Tuan ya? Kalau N250 ketemu? Ah, ketemu. Oh, ketemu. Ah, ketemu. Ana di atas sempat melambai-lambai tangan. Oh iya iya. Ana nyangkut di kiping. Di kiping apa Tuan itu? Kiping. Kiping apa Tuan? Kiping ini kiping kanan, kiping kiri. Maaf Tuan. Tok, Tok ajak ngobrol Tok, bener Tok, minta tolong Tok. Minta Maaf, Wan. Keperluan ente apa? Ana datang kamari. Ini pesawatnya nyasar. Madepnya kemari. Madepnya kemari. Orang anginnya ke sono. Madepnya ke sono. Perasaan anak-anak di sini udah lama nggak pernah ana jalan begini. Ana bukan biduan kosida ana. Bukan. Begini, Bang Adi. Ah, Bang Adi Bapak. Ali. Andi, ini kita kan lagi mengadakan penelitian ilmiah. Masalah daripada yang mana astronomi, daripada yang mana bintang-bintang, daripada nggak bintang-bintang yang mana. Mot, panjangan lu ngomong. Ini ngomongnya susah. Orang bumi ngomongnya susah. Ya. Ente apalagi pakai gibi-gibi. Gibi-gibi dari lahir. Dari lahir gibi-gibi. Begitu beraja orang-orang nangis lo gibi-gibi. Ya, sudahlah, terima Iya. saja. Begini, Bang. Ya. Bang Baba, nih barangkali bisa nolongin. Karena Kok Bang Baba sih? Kesannya kayak preman amat Bang Baba. Karena li baba rane ki bocah. Ya, Lebih bagus begitu daripada ana dibilang Bang Bukofong, bagusan begitu. Hah. Ya, barangkali bisa nolong. Soalnya teknisi kita nggak bawa. Ah. Ya, kerusakannya kita nggak tahu gitu. Jadi ente punya kapal.